بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Salam alaikum zot tou. E nou pe kontign avek nou leson konsernan zistwar Profet Mousa alayhi salam. Se nou trwaziem sesion. E, alhamdulillah, premie sesion, deziem sesion, nou finn kouver enn gran parti so lavi. E la, Mousa alayhi salam, le Profet Mousa alayhi salam, la li pou kit plas kot li ti sove, li ti ale, dan dezer la. Se trwaziem parti. Alor la, nou pou get enn tigit konsernan sa, so ki ariv li, ki evennman ki ariv li dan so semin an retour ver so plas kot li finn pran nesans. Ki sa plas la, sa? Kot li finn pran nesans? Lezip. An arab, dir sa Misr. Alor la, li retourn Lezip. E mo anvi fer enn ti rapel konsernan promes ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer a Mousa alayhi salam so mama, Ummu Mousa. Sa dan premie sesion nou ti dir. Allah ti revel, ti, kouma dir, ti inspir mama de Mousa, ti dir li, "وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه", nou ti inspir mama de Mousa, alet li, e kan to per, kan to pe per so lavi, "فألقيه في اليم", zet li dan larivier. "ولا تخافي ولا تحزني", napa per e napa gagn sagrin. "إنا رادوه إليك، إنا رادوه إليك." E nou pou retourn li ver twa. Anfet, sa mo la, رادوه, bann ki fer tajwid, zot pou kone, ena lor dal, ena enn shadda la. Avan li, ena enn alif, apel enn mad lazim, enn long rise. Ris sa sis fwa. Alor la, Allah met lanfaz, nou pou retourn li ver twa. "إنا رادوه إليك", nou pou retourn li ver twa. Deziem promes la, se, "وجاعلوه من المرسلين", e nou pou fer li vinn enn mesaze. E vremem, premie promes la, inn fini realize. Ti fini realize dan premie sesion mem. Alor, vremem, kan tou bann madam pa ti pe kapav alet li, ti pe bizin mama Mousa mem alet li, Allah finn retourn li ver mama Mousa, retourn li ver so lakaz. La deziem promes la pou al arive, "وجاعلوه من المرسلين", e nou pou fer li vinn enn mesaze, e mesaze isi vedir enn ki gagn revelasion, enn ki gagn mesaz depi Rabbul Alamin, pou pas sa, pou transmet sa a so pep. E alor la, Mousa alayhi salam, li fini fer so term, kouma li ti finn fer, ki nou ti dir se term la, term ki ti fer dan dezer, se 10 an. Ti gagn opsion 8 ouswa 10, e dan hadith dir ki li finn konplet so term, li fer seki meyer, alor li fer 10 an. Alor de la, anplis sa depi li de so prop bonte. Alor la, li pe retourne dan enn lanwit ki bien fre, ki bien fre dan lanwit, li pe retourn ver Lezip. Dan Quran Al-Karim dir, "فلما قضى موسى الأجل", kan Mousa finn fini so term, "سار بأهله", li finn fer sa vwayaz la avek so fami. E mo panse lontan, bann dimoun ki res dan dezer, zot pa fer vwayaz dan lematin, parski soley for. Alor, zot vwayaz dan lanwit. Alor, li pe vwayaze dan lanwit, "آنس من جانب الطور نارا", alor li finn trouv, li pe ale dan sa lanwit ki fre la, e li finn perdi sime. Li finn perdi sime, e osi, ti pe fer fre, so dife, li pena dife avek li. Li pena enn zafer ki pou resof li, resof so fami. Alor la, li pe pase dan enn vale, e sa enn vale ki apel vale sakre. وادي المقدس طوى. Vale la, so nom apel Touwa, enn vale ki sakre. Alor la, li finn trouv enn dife dan flan kote drwat, direksion ki ti pe ale, dan flan kote drwat, e lor lipie montagn, li finn trouv enn dife, e li finn dir so fami, "Res la mem, atann la mem, mo al get sa dife la, mo al rod ki ena kot sa dife la, si mo kapav gagn enn gidans, si ena enn dife laba, bizin ena bann dimoun. Alor, mo kapav gagn enn gidans, dimann bann semin, kot sa mo pase pou kontigne pou al Lezip. Ouswa, mo kapav gagn enn brans dife, zot kapav resof zot avek sa." Me li dir so fami, "Res la mem, امكثوا, res la mem, pa vinn ansam ar mwa." Kifer? Si li pou pran so fami pou al laba, be ena bann dimoun laba, bann etranze, pa kone kisannla ena. Alor, li finn dir so fami, "Reste," e li finn al laba, e li finn rod enn "شهاب قبس لعلكم تصطلون". Li finn rod enn dife kot pou kapav resof sa fami la, so fami. Alor la, kan li ariv dan sa plas la, kouma nou dir, enn plas ki sakre. Enn plas ki sakre. فلما أتاها, kan li arive, نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة, enn lavwa apel li, enn lavwa kriye li, "O Mousa, o Mousa." Alor, kan Mousa finn ariv laba, li finn trouv enn pie, enn pie ki an fe. Selman sa dife la, an verite, enn lalimier sa. E seki etranz ladan, kouma nou dir dan slide isi, li trouv enn kiksoz etranz. Ki etranz? Enn dife, li pou brile avek enn pie ki sek, non? Me sa dife la, li pe pran dan enn pie, sa pie la, bann dir sa pie jojoba, ou jojoba, mo krwar bann mansionn, bann pronons sa, J U J U B A. Korek? Jojoba. Alor la, li trouv ki sa dife la pe pran dan enn pie ki ver. E kan li pe aprose, dife la pe vinn pli for, me selman, pie la, li pa pe vinn pli sek, li. Li pa pe nwarsi, nanye. Li pe vinn pli ver. Dakor? Etranz. Li pa normal. Li pa dapre kouma tou bann dife brile. Alor la, sa finn atir so latansion e osi li tann enn lavwa pe kriye li. Mousa tann enn lavwa ki pe kriye li, li dir li, "Inni ana Allah." Sa lavwa la dir li, "O Mousa, mwa mo Allah, Rabbul Alamin, Segner de tou bann mond." Alor la, Mousa alayhi salam, li vinn dan sa plas la, li santi li alerte, soke. E la, sa lavwa la dir li, enn lavwa, enn plas kot li inn ale, li pe tann so nom, personn pa pou konn so nom. Sa lavwa la dir li, "Mwa mo Allah, Rabbul Alamin. Inni ana Rabbuk," dan Sourat Taha, dir, "Sertennman mo to Rabb, fakhla' na'layka, tir, retir to savat, retir to sandal, innaka bil wadil muqaddasi tuwa, sertennman to dan vale sakre ki apel Tuwa, wa ana akhtartuka, e mo finn swazir twa, fastami' lima yuha, ekout seki mo ena pou dir twa." La, samem ki nou pou trouve Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn gagn revelasion kot enn montagn. Mousa alayhi salam, la, li pe gagn revelasion kot enn montagn. E bann la dir, Isa alayhi salam osi, li ti gagn so mesaz kot enn montagn. Alor, la, Mousa alayhi salam, li tann sa bann parol la. E enn kiksoz ki bien inportan pou atir latansion osi, ki, donk, kouma dir, konsepsion, nou krwar dan bann kalite ki Allah mansione dan Koran. Isi, Allah pe dir li koze, Allah inn kriye Mousa, Allah inn koz avek Mousa, e Mousa finn tande, alor nou krwar ladan. Nou pena boukou matematik pou al fer, pou al dir, kouma boukou bann diferan sekt dir ki non, Allah pa koze. Non, Allah li koze. Kan li anvi, kouma li anvi, avek kisannla li anvi. E sel personn ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koze direkteman, san okenn baryer, lor later, se Mousa alayhi salam. E dan lesiel, Allah finn koz avek Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E sinon, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ti pe gagn revelasion par Jibril alayhi salam, enn anz. Jibril alayhi salam. Alor la, Mousa alayhi salam tann sa lavwa la, li tann sa bann parol ki pe dir li la, e li retir so sandal. Pou ki rezon li finn retir so sandal? Alor, ena bann sahaba, zot dir, ki Ibn Masoud mem li dir, radiyallahu anhu, ki sa sandal la, li ti fer avek enn lapo bourik ki mor, ki finn egorze. Alor la, li malprop, li inpir, akoz sa finn dir li retir so savat, parski li pe rant dan enn plas sakre. E ena lot parol ki dir, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir li tir so sandal, pou ki fer? Pou, kouma dir, li rantre avek adab. E osi so lipie tous avek sa later la, moubarak, sa later moubaraka la, li kapav gagn, kouma dir, baraka li isi. E dan tou masjid ki nou ale, aster la, nou retir nou sandal, nou retir nou savat. Ki fer? Parski kan nou pe marse, nou pe marse lor semin, nou pe ale. Alor sa, petet li pe ramas malpropte. E dan Makka osi, kan fer tawaf, boukou bann dimoun, zot retir zot sandal. Alor sa, li enn manier, li enn adab. Li enn adab, sirtou kan enn dimoun li pe al prezant li devan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, petet ena bann dimoun kapav dir, non, be lavwa la pe sorti dan pie, pie pe koz avek li. Ouswa enn anz pe koz avek li. Inposib. Kouma sa? Parski lavwa la pe dir, "Inni ana Allah." Sertennman, mwa, mo Allah. Enn anz pa pou dir mwa, mo al la, ni pie pou dir mwa, mo al la. Alor sa parol la, se vreman depi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor la, mazinn zot, leta despri de Mousa alayhi salam. So leta despri la, li dan, li, kouma dir, sirpri, e li osi dan laper. Selman Allah subhanahu wa ta'ala, la, li pou koz avek li bann kiksoz, kouma dir, pou apez Mousa alayhi salam. E li dir, "Inni ana Allah." Mousa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala dir li koumsa, "Wa ma tilka biyaminika ya Mousa?" Ki ena dan to lame, o Mousa? Allah bien kone ki ena dan so lame, me zis, kouma dir, pou apez li, akoz samem, dan bann interview, tousala, zot pou trouve, avan, kouma dir, enn dimoun fer interview avek sa lapersonn ki pe vini la, bann interview la, zot pou fer enn zafer ki apel break the ice. Zot pou koz enn bann ti koze, bann small talk, kouma dir, pou kas sa seriozite la, kouma dir. Isi, mo pa pe dir kas sa seriozite, me Mousa, li dan laper, li dan sirpri. Alor la, Allah subhanahu wa ta'ala dimann li, "Ki ena dan to lame drwat, o Mousa?" E vremem, ena enn baton dan so lame. "Qala hiya asaya," dir, "Sa mo baton sa, atawakka'u alayha." La, li pe koumans mansionn ki li fer avek so baton. "Mo tini lor la, wa ahushu biha ala ghanami." E mo tir feyaz, mo rod feyaz pou mo bann mouton avek sa baton la. "Wa liya fiha ma'aribu ukhra," e mo ena boukou lezot benefis par sa baton la. E Mousa alayhi salam, kot li finn gagn sa baton la? Li finn gagn sa baton la kan li ti dan dezer. Kan li ti dan dezer, li ti fer travay pou sa bon misie, sa rajul salih ki ti ena dan dezer, ki ti ena de tifi la, ki finn akeyir li. Alor laba, li finn gagn sa baton la. E la, bann tafsir dir sa baton la, enn baton beni, sipa sort dan paradi. Alor sa, so bann Israiliyat, bann ki sorti depi bann lezot liv avan nou. Alor la, seki inportan osi, ki nou kone, Mousa alayhi salam, li ti enn berze. Li travay kouma berze. Enn kestion pou zot. Eski Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn travay kouma berze? Wi, Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li travay kouma berze. E li dir dan enn parol, tou bann profet finn travay kouma berze, finn et berze dan zot lavi. Bann sahaba, bann la pa konn Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kouma berze, bann la finn demande, "Mem ou, ya Rasulallah?" Li dir, "Wi, mem mwa, mo ti pe get bann mouton bann abitan Makka, lor montagn Makka, pou kelke sou, pou kelke sou." Alor la, si zot get bien, kan enn kikenn li fer berze, li gagn pasians. E osi, li gagn tandres. E osi, kouma dir, kan pe get sa troupo la, la, enn kapav sove. Alor la, kouma dir, li konn gard so troupo ansam. Enn profet, li bizin ena sa bann kalite la, kot li kapav ena tandres. Enn ki pe sove, li kapav ramas li. Si enn mouton sorti ale, lelou pou gagn li. Alor la, sa li kiltiv dan sa personn la bann kalite ki donn li sa kalite vinn profet la. Enn bann bon kalite ki ena dan enn berze. E osi, zot pou remarke, bann ki get bann troupo samo, e bann ki get bann troupo bef, bann la zot gagn enn dirte dan zot, konpare ar bann ki get bann mouton. Si mouton, li mouton li. Mouton, li mouton, li trankil. Korek? Li pa fransi, li pa danzere, alor la, li trankil. Alor, li kontigne, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, pou dir Mousa avek so baton ki li ena dan so lame la, dir li, "Alqiha ya Mousa." Zet li, o Mousa. Mousa pa kone ki pou arive li. E vremem, ler li zet so baton, baton tourn, li vinn enn serpan. Vinn enn serpan ki pe ale vit. Enn serpan ki pe ale vit. E bann la dir dan tafsir, dir ki enn serpan mal, enn serpan ki feros, me li gro, me selman li rapid, ki osi etranz. Fa alqaha, fa idha hiya hayyatun tas'a, alor enn serpan ki pe ale vit, qala khudha wa la takhaf. Alor la Mousa, li gagn per, li gagn per, parski sa se aksion de bann sorsie. Se aksion de bann sorsie, ki zot tourn bann kiksoz an serpan. E li finn kile, li finn ale. La Allah subhanahu wa ta'ala dir li koumsa, "Walla mudbiran wa lam yu'aqqib." Alor li finn kile, li finn ale. Alor Allah finn dir li, "Ya Mousa, aqbil wa la takhaf." O Mousa, retourne e napa per, "Innaka minal aminin." Sertennman, to parmi bann ki an sekirite isi. To parmi bann ki an sekirite. Alor la, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Reramas sa baton la." خذها ولا تخف. Ramas li, o Mousa, e napa per. ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. Nou pou retourn li kouma li ti ete, savedir nou pou retourn li enn baton. E sa, se premie sign ki Mousa gagne, premie mirak, so baton. E zot pou trouve, ale, ale dan bann evennman, sa baton la ena gran itilite pou Mousa. Ankor mirak pou arive pou Mousa par sa baton la. E la, Mousa alayhi salam, li ena enn mirak avek li, e li pou gagn enn deziem mirak. So deziem mirak, se kwa? Se so lame. So lame ki li pran, Allah subhanahu, wi. Met anba so lebra. Wi. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, pran, اسلك يدك في جيبك, pran to lame, met li anba to lebra, تخرج بيضاء, li pou sorti blan. من غير سوء, vedir pa par maladi. Ena bann lapo vinn blan par maladi. Sa la, li vinn enn blan. Parski, kan nou al get Mousa alayhi salam, so kouma li ti ete, Mousa alayhi salam ti enn dimoun ki ti adami. Adami vedir kouler brin. Li ti brin. Mousa alayhi salam ti brin. Alor la, kan li pou met so lame anba so lebra, li pou retir li, so lame pou vinn blan, briyan. Pa par lalep, ni par baras, ki nou apel baras. Alor la, ni par maladi. E la, sa se enn deziem sign ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. واضمم إليك جناحك من الرهب, e gard to lame pre kot twa, sa pou apez to laper. Sa pou apez to laper. E osi, ki lot fonksion, ki lot benefis sa lame la, pre ar li, pre ar so lekor, se ki li apez so laper. E dan tafsir, mo ti pe get dan tafsir Baghawi, Ibn Abbas dir koumsa, e sa enn fason, kouma dir, pou enn dimoun apez so laper. Kan enn dimoun ki pe gagn per, li anvi kalme li, alor li pran so lame, li met kot li, li met pre ar so lekor, anba so lebra, li met pre avek li. Alor sa, li pou kalme. E vremem, sak dimoun, natirelman, kan li gagn per, kan li gagn sok, ki li pou fer? Li pran so lame, li met kot so leker. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك. E sa se de sign depi to Rab ila Firaun, la li mansionn so mision, kot li bizin ale avek sa de prev, de sign ki li ena la. فذلك برهانان, sa se de sign ki nou pe donn twa pou al ver Faraon, وملئه, e so bann dimoun, إنهم كانوا قوما فاسقين, sertennman, sa bann dimoun la ti bann move dimoun. Sa bann dimoun la ti bann fasiqin, ti pe fer move lor later. E la, Mousa alayhi salam, li vinn enn mesaze, li vinn enn mesaze d'Allah, e so mision se apel Faraon ver le drwa semin, e osi, enn deziem kiksoz ki li bizin fer, se dua ki bann Banou Israil ti pe fer. Bann la ti pe gagn persekision. Zot bann zanfan ti pe et tie, ti pe et egorze depi nesans. E zot bann madam ti pe gagn imiliasion. E zot ti pe gagn travay dir pou fer san et peye bien. Alor la, bann la ti dan enn difikilte. E Allah subhanahu wa ta'ala ed bann dimoun ki dan difikilte, bann ki feb. E Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy Mousa alayhi salam pou tir Banou Israil depi sa lesklavaz, depi sa imiliasion la. Alor la, Allah dir, إنني أنا الله لا إله إلا أنا. Mision la, li kler, se ki la ilaha illallah, premie bann komandman ki Mousa pe gagne la, se ki, kone, o Mousa, ki Allah li inik, la ilaha illallah. E sa parol la, tou profet finn amene. Tou profet finn amenn kalima la ilaha illallah. Pli ansien relizion, se Lislam. Tou profet ti mizilman, zot ti soumi avek kalima la ilaha illallah. Dir la ilaha illallah, rant dan paradi. Alor, samem ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li an premie, فاعبدني. Alor, apre sa la ilaha illallah, o Mousa, ki to fer? Pa zis kone la ilaha illallah, pa zis kone ena enn sel Allah. Sa li pa sifi. Bizin travay lor sa la ilaha illallah, فاعبدني. Alor, ador mwa, o Mousa, ador mwa inik. E pa met asosie avek mwa. Pa vinn parmi bann moushrikin. وأقم الصلاة لذكري, e fer salat, etablir salat pou to rapel mwa. إن الساعة آتية, vreman, ler pe arive, Savedir sa'a se zour qiyama, so ler li pe arive, akadu ukhfiha, mo pe kasiet li, litujza kulla nafsin bima tas'a, pou mo rekonpans tou bann nafs pou bon aksion ki zot finn fer. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. E napa les personn, bann ki ena hawa dan zot, vinn ekart twa, vinn egart twa depi sa semin drwat ki mo finn amenn twa la. Alor, si to fer sa, to pou parmi bann ki perdan, bann ki perdi. E vremem, tou bann sef, tou bann profet, zot ena bann dimoun ki koste avek zot, ki donn zot bon konsey, ena ki donn zot move konsey. Tou bann sef. Si vremem enn dimoun ena bon konseye avek li, mo ti lir dan hadith la, apel sa bitana, bitana saliha, enn bon konseye. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann bon, bien bon konseye avek li, so bann sahaba, so bann konpagnon, bann ki li ti pe fer zot pran shura, li ti pe asiz ansam avek bann la dan shura. Alor, sa bann dimoun la ti pe donn li bann bon konsey, bann konsey ki drwat, ki vremem kan li ti pe pran sa, alor la, li ti pe fer sikse. Ena osi bann lezot, bann munafiqin, ki zot ti pe donn move konsey, zot ti pe gat travay. Alor sa, dan tou, nou kapav dir tou profet. Nou amenn enn tigit pli ba dan tou bann organizasion, dan tou bann masjid, dan tou bann kiksoz ki konsern lakominote, kot pe bizin pran desizion. Si ena move konseye, alor la, ki pa ansam dan lobzektif pou fer lebien, vremem travay la, li gate, travay la pa fer. Akoz samem li bon fer travay dapre shura. Fer travay dapre shura. Alor la, Mousa alayhi salam, ki li pou fer aster? Ki li pou fer aster? Li pou bizin al kot Faraon. Allah dir li koumsa, innahu tagha. Sertennman Faraon, li finn tagha, li finn depas limit. Tagha, taghut, tousala se bann mo, bann ki egzazere dan fer pese. Alor, Faraon ki, kouma li fer depas limit? Faraon an premie, so pep ti enn pep bann mushrikin, ti bann idolat. Me Faraon, li, li finn depas limit, li finn dir ki, "Ana rabbukumul a'la", li finn dir, "Oh, mwa, mo zot Rabb, mwa ki zot Rabb, mwa ki donn zot manze bwar, mwa ki les zot viv." Alor la, Faraon finn depas limit e Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy li, finn averti li par Mousa alayhi salam. E kone ki Faraon, alafin, li pou pini, li pou et pini, li pou gagn enn kalamite, li pa pou sape. Me selman, li pa dan prinsip Allah subhanahu wa ta'ala pini enn pep tan ki li pa averti sa pep la. Li oblize averti enn kikenn avan li gagn pinision. Parey enn profeser dan lekol, li pa pou kapav pini so zelev, ouswa reprimann, li bizin averti li, si to pa fer devwar, to pou gagn sa. To pou gagn enn pinision, enn kiksoz. Alor la, Allah subhanahu wa ta'ala, si so prinsip, se ki li, toultan li oblize averti enn pep. "Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula," e nou pa pou pini enn pep tan ki nou pa anvway enn mesaze. E la, innahu tagha, e "Wa idh nada rabbuka Musa an i'til qawma adh-dhalimin," e nou finn apel Mousa pou al ver sa pep ki finn fer inzistis, "qawma Fir'aun, ala yattaqun," pep de Fir'aun, eski zot pa per? E zot pou trouv enn kiksoz ki etranz, ki dan fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir Mousa al kot Faraon, li dir li koumsa, "Idhhaba ila Fir'auna innahu tagha, faqula lahu qawlan layyina." Al kot Faraon e dir Faraon bann parol ki dous, kapav dir soft, layyin. Li a dir Faraon bann parol ki soft. Kifer? "La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha," afin ki li rapel e li kapav gagn per. Si Mousa alayhi salam ti al ver Faraon, ti al dir li bann parol ki dir, li ti pou al, kouma dir, alankont Faraon. Faraon deza, li deza, kouma dir, enn tiran. Li, li em li dir bann parol dir. Alor, enn lot kikenn pa vinn dir li parol dir, alor, li net avoy sa dan prizon, swa touy li. Me la, Mousa alayhi salam finn gagn lord pou dir bann parol ki mou. Bann parol ki mou, afin ki, kouma dir, li kapav reflesi e sa parol la kapav rant dan so leker. Enn parol ki mou, li pas pli bien ki enn parol ki dir. Imazinn zot, ar kisannla pe al dir sa, ar tiran, pli gran tiran ki ena lor later a sa lepok la. Alor, mem enn tiran dir parol ki mou, li marse. Alor, isi, mo mete enn anekdot. Haroun al-Rachid ti enn kalif. Haroun al-Rachid ti enn kalif, e so madam bien koni apel Zubeida. ki li ti fer enn pwi pou bann haji dan Makka, depi Lirak. Alor Haroun Ar-Rachid, se enn kalif Abbasid. Alor la, enn fwa, enn kikenn vinn ver li, zot kone bann kalif, tousala, bann sef, bann lerwa, tousala, zot kone bann dimoun vinn koz ar zot, vinn dir zot bann konplint. Alor la, enn personn, li vini, li vinn rod rapel alord sa kalif la. Li dir li, "Ki twa pe fer bien." Alor li vini, li dir bann parol bien dir. Li dir li bann parol bien dir. Alor la, Haroun Rachid, li dir li koumsa, "Mo pa krwar to pli bon ki Mousa, e mo pa krwar mo pli move ki Faraon. Me mem Mousa, Allah finn dir li, dir bann parol ki bon a Faraon. Twa, to pe vini, to pe vinn dir mwa bann parol ki dir koumsa." Alor la, vremem, si ninport kwa anvi regle ninport ki problem, anvi pas ninport ki, kominik ninport ki informasion, dir li avek bann parol ki dou, li pas pli bien ki bann parol ki dir. Sa enn tigit, nou kapav aprann depi sa verse la. Alor la, ki Mousa alayhis salam li dir, li dir, "O Allah, qala rabbana innana nakhafu an yafruta alayna aw an yatgha." Alor la, vremem, Mousa, aster li pe tann ki ena pou al kot Faraon, Mousa dir, "O Allah, mo gagn per, mo gagn per parski mo finn touy enn kikenn laba. E bannla bann tiran." Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah dir bannla, dir Mousa, "Napa per, sertennman mo avek twa, mo tande e mo trouve." Fa'tiyahu faqula inna rasula rabbik fa arsil ma'ana bani Israil. Alor al ver Faraon e dir li, "Avoy avek nou Banu Israil e aret pini zot. Wa la tu'adhibhum. Qad ji'naka bi ayatin min rabbik. Wassalamu ala man ittaba al-huda." Sertennman, nou vinn avek bann sign opre de twa ki vremem montre nou, ki prouv ki nou bann profet, mwa ek mo frer, taler zot pou trouve Haroun, e ki nou, vremem nou bann profet. Alor, wassalamu ala man ittaba al-huda, lape lor ninport kisannla swiv laverite. Si enn zour to swiv laverite, lape lor twa. Inna qad uhiya ilayna anna al-adhaba ala man kadhaba wa tawalla. Sertennman, nou finn gagn revelasion ki pinision pou bann ki demanti sa mesaz la e li tourn ledo. Alor la, Mousa alayhis salam, li tousel la. Li tousel dan sa plas, kot lipie montagn, kot sa pie Moubarak la. E la, li pou al tousel kot Faraon. Li dir, "O Allah, o Allah, mwa, mo ena enn issue, enn problem dan mo artikilasion. Dan mo artikilasion, mo ena enn problem. Mo gagn difikilte pou koze." Ki dan arab, bann la dir sa rutta, wi, begeye. Akoz enn problem dan so lalang. Alor la, li dir, "Avoy mo frer Haroun. Fer Haroun osi vinn enn asistan pou mwa, fer li osi vinn enn profet." E vremem, Aisha radiyallahu anha dir sa parol la, li dir koumsa, kisannla, ti pe koz avek so bann zelev, li dir, kisannla inn fer pli gran faver, ki frer inn fer pli gran faver lor so frer? Ki frer finn fer pli gran faver lor so frer? Alor? Youssouf? Kouma? Li finn pardonn so bann frer? Pli gran, Mousa alayhis salam mem. Mousa alayhis salam mem. Li finn fer pli gran faver lor so frer Haroun. So frer Haroun, fer li vinn profet. Mousa, li finn gagn lapel pou vinn profet. E la, li demann Allah, "O Allah, fer mo frer osi vinn profet." Parski li, afsahu minni lisana, li koz pli bien, li artikil pli bien, e li, bann la dir, li ti pli kler, li ti pli ot, e selman parol ki pli for, sete avek Mousa. Mem li ti pe begeye, me so laverite avek li. Alor la, li finn dir Allah, "O Allah, fer li vinn avek mwa." E get Mousa, li pe al kot Faraon, gran tiran, avek tou so larme, avek tou so lapolis, tou so militer. Li bizin pran larme ale, non? Pran larme ale li osi. Non, li demann zis mo frer. Li se enn sel konpagnon, enn sel kikenn pou al ansam ar li. Samem dir nou ki parfwa, enn sel kikenn, kan pou al ansam ar nou, parfwa enn zanfan mem, zis kouma enn dimoun ar nou, nou santi nou for, nou santi nou for. Nou for nou, dan nou mision, dan nou parol, ki ena avek nou la, nou for, me selman, kan ena enn kikenn avek nou, enn sipor, nou santi nou, nou ena enn kikenn avek nou. Mem kan nou pe marse lor semin, mem kan enn tifi, li pe al leson, li pe marse, li pe al kit plas, alor enn kikenn avek li, mem enn zanfan, santi li ena enn sipor, li for. Alor la, wa akhi Haroun, Haroun huwa afsahu minni lisanan, fa arsilhu ma'iya rid'an yusaddiquni. E Haroun, ki rezon, O Allah, to avoy li avek mwa? Li pou vinn enn sipor, rid'an, awnan, li sort de kote, e li pou afirm mo bann parol ki mo pe dir. Li pou afirm mwa, kan mo pe dir, kan mo pe koze, li pou dir wi, li pe dir vre. E Haroun, sete koumsa li ti ete avek so frer Mousa. Toultan kan Mousa dir enn parol, li dir wi. Mousa pe dir vre. E kan Mousa fer dwa, li dir amin. E samem ena lot plas dan Koran kot Mousa pe fer enn dwa, e Haroun dir amin, Allah dir, nou finn aksepte zot de zot dwa. Akoz samem ki kan enn kikenn pe fer dwa, e bann lezot fer amin, koumadir zot tou pe fer sa dwa la. Koumadir zot tou pe fer sa dwa la. Alor Allah aksepte so dwa, qala sanashuddu adudaka bi akhika, nou pou ranforsi to lame, o Mousa, par to frer, wa naj'alu lakuma sultanan, e nou pou donn zot enn lafors, enn lotorite, fala yasiluna ilaykuma, Faraon e so larme napa pou resi ariv ver zot, ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akuma al-ghalibun. E sa bann prev ki nou pe amenn, nou pe donn zot la, Faraon napa pou kapav sirmont sa. E tou bann ki pou ansam ek zot, twa ek Mousa, ek Haroun, ek tou bann ki swiv zot, Faraon napa pou kapav fer zot ditor, napa pou kapav touy zot, ni pou fer zot ditor. Sa, se enn prediksion. Se enn prediksion. Me kan pou ariv dan, kan pou ena difikilte la pou prezant devan zot, la pou gete vremem si pa zot pe krwar ouswa non. Pou gete si pa sa dimoun ki pe swiv Mousa, si zot pe krwar ouswa non. Akoz samem lakrwayans, li bizin aparet dan laksion. Alor la, nou terminn par dwa ki Mousa alayhi salam, li pou koz avek Allah, li pou demann Allah, enn long dwa, petet boukou parmi zot kone, e boukou bann dimoun ki avan zot koumans vinn koze, vinn dir bann kiksoz, zot dir sa dwa de Mousa alayhi salam. Sa dwa la, bien koni. Kot Mousa alayhi salam, li dir, Rabbi shrah li sadri. Wi, sa dwa la. Sa dwa la, sa. E kot li pe dir ladan, Rabbi shrah li sadri. O Allah, ouver mo lestoma. Ouver mo lestoma, wa yassir li amri, e fasilit mo mision, wahlul uqdatan min lisani, e demay mo lalang, yafqahu qawli, afin ki bann la konpran mo parol, waj'al li waziran min ahli, e donn mwa enn asistan dan mo fami, Harouna akhi, Haroun, mo frer, ushdud bihi azri, to ranforsi mo parderyer avek li, wa ashrikhu fi amri, e asosie li dan mo mision. Savedir fer li vinn profet, kay nusabbihaka kathira, afin ki nou vinn parmi bann ki fer tasbih, ouswa isi pe dir fer namaz pou twa boukou, wa nadhkuraka kathira, e nou rapel twa, nou fer lapel a twa, nou demann twa boukou, innaka kunta bina basira, sertennman to pe trouv nou bien. Allah dir li, qala qad utita su'laka ya Mousa, o Mousa, nou finn reponn to dwa. Savedir sa ki demande, gagn. Mousa profit lokazion. Profit lokazion. Allah pe koz avek li la. Sa ki demande, kapav gagn la. Alor, li profit lokazion, li demann Allah. E zot pou trouve Mousa alayhi salam, li pa per, li demann Allah. Li demande direk. Ziska mem li ti demann Allah, "O Allah, mo pe anvi trouv twa, o Allah." E la, zis pou so lamour ki li demann sa. Li pa vinn demann kouma bann Banu Israil, zot ti pe demann par, kouma dir, mesanste. Mousa alayhi salam ti ena so lamour, ti enn vre lamour e ti enn profet ki veridik. E si nou get sa dwa la vremem, Rabbi shrah li sadri, o Allah, ouver mo lestoma. Zot pou trouve ki dan soura Juz Amma, ena enn soura ki apel Sharh, Alam nashrah laka sadrak. Allah subhanahu wa ta'ala dir a Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eski nou pa finn ouver to lestoma? E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lestoma finn ouver de fwa. Enn kan li ti zanfan, ek enn kan avan li al Miraj, Isra Miraj. Allah ti ouver so lestoma. E ti tir enn kayo disan ladan, dir sa se parti shaytan. E Jibril alayhi salam ti ouver sa lestoma. Alor, ouver lestoma, kifer ouver lestoma? Parski, wa yadiqu sadri, parski avan, Mousa dir, mo lestoma pe sere. Kan enn dimoun li pe santi enn pwa lor li, kouma so lestoma pe sere, li bloke. Sa dimoun la bloke. Alor la ki li bizin, li bizin enn ouvertir. E Lislam, la ilaha illallah, Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav ouver lestoma d'enn personn, retir tou traka ladan. Retir tou fardo, tou pwa. Sa Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer sa. Parski kifer, li ena kontrol lor lestoma, lor leker dimoun. Isi, kan nou pe dir lestoma, se leker. Alor, kan dimoun vreman alinteryer, li bloke, be partou pou bloke, so lavi li pou bloke. Alor, zis Allah subhanahu wa ta'ala kapav deblok li, kapav ouver so lestoma, ouver so leker. E, wala yantaliqu lisani fa arsil ila Harun. E vremem, demay mo lalang e fer bann la konpran mo parol. E vremem, kan li finn al kot Faraon, bann la finn konpran so parol, bann la finn konpran bien, e bann la pa finn fer zot ditor, inshallah, lot semenn, nou pou gete ki Mousa alayhis salam, kouma li finn prezant devan Faraon, ki li finn dir, e ki Faraon finn dir li, ki bann konversasion ki finn arive, e osi, li pou ena enn challenge ki pou arive, se bann sorsie pou vinn challenge Mousa, bann sorsie de Faraon pou vinn challenge Mousa, e ki pou arive apre sa challenge la, kot Mousa li pou, ki pou arive, li pou gagne. E bann sorsie la, ki zot pou fer? Alor sa, inshallah, lot semenn nou pou fer li. Lot dimans, parey. Si ena ki kestion? Enn tipti kestion? Anvi konn kiksoz? Sinon, nou terminn la mem. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.